Karumut. Okay. Haya, turudi basi. Sikia huduma. Nataka kuona mtu anatoka huko. Endege ruto meche koro sense funde. Nginambu yamone. Endege go itaigaro sike basonse fuale mumuita. Biyamara sana. Ngake basonga chi elibwa yemo ngendere Nyamira inchikoye part certificate. Karusi obisieri Nyamira ngabayeretera burabuga. Rero tayiga cyuri mogo kimwanya wakipata sibwe. Abantu baminto mogende nyagetari yaite gonga level 4 kijauri. Abangina baminto nganyora bakorwa iga bagenda bakatenwe ke bagenda bakaka blong bagenda bakalitain. Ke basekero naso tinye tigetigo. Ngarete gendo ko ngetieta. Rero mongina na bakoenda ali ubwato mojando bakonyora umwana akorerwa operation aira ne boye. Abantu baminte birasi binateba ECD. Ogenda lia manot se itorogora I did the same. Arro kwanza na abegede bitatu. Ne tangi ne cho. Ogenda menyenya I did the same. Ogenda gesebei I did the same. Abantu baminto banyaronde. Kerongire tari ge chauri nkoranyora ndo mondo goeto tebanga ki kibasuta akorete kinde. Ebinte ina beresire gokwenda gocheki okonyora na akorete kinde gori uno bagani. Lakini onye na akorete emiaka etana abantu baminto banyaronde teisa inyura akorekere gasi bantu bamese 2020 twekero mwangari bagalinde abantu bakagende koti bunenda amwamwere ya siasa bakambeke wina amagenderera ita kwamire for the last 3 years tugwana ine abangina mwana koraji basali china karure enyagetari ya ita akonya twabekiro moroberi teri buna yale twakwamire miaka ende 3 bona bantu banyaronde jenali ko baboliga na iruli bali okora abantu gasi omonto mbwati ronsibire chingoli koti bona no yosibire chingoli go blame go se no yobi kebina biko bigo dire ya magendera ito aitinya maiti na yo wadali chiyo bantu baminto lero na chire ganyaronde mobaso ncheke baso tindi goteba ngarusi oyo leto oyo koroki nchengo tenga abantu bane bonsi chumo ikanansa yo tokole gento kieke tukwane kamuranche ina achira iga sengenje ya tarehe 27 bantu baminto banyaronde n'abantu abayamuri konye karongo likichikura umugaka nara igo buzani one sana limonga janga waseraga igo musike chafet tuguraiga umugaka uye kaona mosera kama ngondenga ya no moke bwatsi nyamusi umugaka uye kanga okisa no musani onali bakabona ina wango monyora na mukwana na mugorere sukari kwani gale ne nyamusi atayonki gosena ndi muraje mumbuni akiento kero mokombuni gake nyamusi gakinaro bono ere mwagatamire mwale wanja momenta chikura chiri na chiba 300 na inje mongonya bantu baminto nkorere ngo batebiga tokoenda waka chikura tarehe 27 ige gotoka tentegerera buyaga iga bono ige gotoka totigaritie metinye 18 months chikura chia 27 chike metinye 18 bantu baminto gaki ayeboliga kale boli tali bo boli ngaki assuming wachoriro mogeni rero okogenda Nyamira aire 6 months okorerwe training manya igo ngatole next year June togwane na bantu baminto next year June esirimbi tebugeti ya 27 na ndo iranire basically monto ita konyara ukwana no ene rieta lia yebunge tago ika ukwana bantu baminto nje nale ko basabaiga kamuranche ngalibaga mbakorere gasie 2027 kamuranyole ngambuya akimo koleta nonde tomobalere na ere 5 tomogechi onora mo 18 months ngakyo ko mo access yani oiro mwana school 3 tamu
nonyale wasesi omwana oyo nachira asemole mubaso bangina baminto bale batakanya ngantua na korora kebaso aba nachira boira none kera matangara wana tima ide kera matangara aro kusimuri kondora lakini ndero muraje mondole kero na letire gento yake mukoi ero ese wana abangi nantu arwara ekero tuarageire tokonye kebaso na inu mwakoro bia ekero tuarageire tuarwara tukaro tuarageire aya pia mono sana bantu baminto banyaronde nuna bantabaya ande nachira ako basaba na maskani amanene kamuranche ngalibaga mbakorire gasi kero toraike 27 tonyoronde nero chire tutaite gotema kebaso I will take it with dignity and honor chimwangeire gasi nabakoreire timba chaeti abaro isairia igesu kirasi mumbwa nyane chinsoko na ababekeire onye tutaje tego kwamiwa magendere myaka 3 I want to assure you ngango twasukirie nyagitari ya itorogora na abegete budget mwali wanje tokolere igo bona bangina abage oyo minto director ngwa etika tebi elieta bantu baminto biyamore banyansiongo biyamore nande tara 27 twagerenge kura Kebaso Dennis Ngalibo Kebaso Dennis Buyamona njenjare lyongwa njenewe rafiki ya Dennis etwachire gato bwaterane so that tara 27 tomwera ni assembly ya kora matukaye taivo bale ngaba ta momwera ni kora matukaye buyamona karate endege ruto to meje kora osense funde ngina buyamona endege go etaigara lo sike basonse fuale mumuita buyamona sana aba minto mwale wanja toyo mongina cherusha kala yedigane